Ныбжьыкӏэх, дахэх, гухэлъ-гупшысэ къабзэхэр алэжьых. Алъэгъурэм нахьри нахь чыжьэу маплъэх. Зыщыпсэухэрэ чӏыпӏэм имызакъоу, дунаим щыхъурэ-щышӏэрэм щыгъуазэх, еплъыкӏэ фыряӏ. Ячӏыгу, ялъэпкъ шӏу алъэгъу. Районым щызэхащэрэ зэнэкъокъухэм, мэфэкӏхэм ахэлажьэх, тапэкӏэ тызэрихьылӏагъэхэри ахэтых. Адыгабзэм и Мафэ тефэу Тэхъутэмыкъое гурыт еджапӏэм щеджэрэ пшъэшъэжъыехэм таӏукӏагъ, гущыӏэгъу тафэхъугъ. Бзэм инеп, инеущ, уахътэм, лъэпкъ зэхашӏэм, акъыл зыхэлъ зекӏуакӏэхэм къыздахьыни тызэращэлӏэн ылъэкӏыщт къэкӏуапӏэхэм татегущыӏагъ. Адыгабзэр апэрэ классым щегъэжьагъэу тэкӏу. Апэрэ классым щегъэжьагъэу егъашӏэми сшӏогъэшӏэгъоныгъ тибзэ. Дахэу сэлъытэ. Ащтэу уегупшысэмэ, ныдэлъфыбзэр шъыд лъэпкъым уемыхьылӏагъэми пшӏэнэу щыт, уикӏэсэнэу щыт. Сыда пӏомэ уянэ уятэхэр рэгущыӏэх, уянэ ыбз, ныдэлъфыбзэр уянэ ыбз. Дэдэм Ныбжьыкӏэхэр ащтэу адыгабзэм рыгущыӏэжьхэрэп. Сэркӏэ ар тэрэзэп, сыда пӏомэ уфэдэ бзэ дахэ, бзэ гъэшӏэгъон, бзэ бае уиӏэу урымыгущаӏэмэ хъутэп, нахь къэтыухъумэнэу щыт адыгабзэр. Сэ непэрэ мафэрэмэ бэрэ сегупшысэ адыгабзэм мэхьанэу етырэр, упчӏэ зэфэшъхьафхэр зэсэтыжьы. Сэ сиадыгабзэ дунаим идэхагъэ зэхысегъашӏэ. Сэ сырэгушхо боу адыгабзэкӏэ зэкӏэ сыгу ихъыкӏырэр къызэрэсӏонэу зэрэслъэкӏырэр. Сэ сырэгушхо адыгэ жабзэ зыӏулъ цӏыфмэ сызарэщыщыр. Сэ сыгу къытеофэ згъэлъэпӏэт сиадыгабзэр. Адрэ цӏыфми ясӏонэу сыфай адыгабзэр дгъэлъапӏэу, дгъэкӏуатэу нахь щыдгъэтынэу. Дунаим тет цӏыф зэфэшъхьафмэ бзэ зэфэшъхьафыбэ аӏулъ. Ау сэ зэрэшӏошӏырэкӏэ, тиадыгабзэ зэкӏэми анахь бай ыкӏи зэкӏэми анахь дах. Непэ цӏыфхэр адыгабзэ рыгущыӏэнэу фаехэп. Ау сэ зэрэшӏошӏырэкӏэ, цӏыфэу ыбзэ зымыгъэлъапӏэ, ежь илъэпкъ зымыгъэлъапӏэрэм ежь-ежьырэу пыут зешӏыжьы. Цӏыфэу зилъэпкъ уасэ фэзымышӏырэр къэхъугъэ къодыеу дунаим тет. Адыгабзэм щырыкӏуагъэр бэдэд, чӏадзыжьыгъэу хъугъэ, рыгущыӏэнэу фэмыехэу хъугъэ, ау сыдигъокӏи къыхэкӏыжьытыгъ, цӏыфхэмэ адыгабзэ агъэкӏодыгъэп. Ащ паекӏэ тэ непэ дгъэлъэпӏэн фай, тылъыплъэн фай, адыгабзэм ихэгъэхъоны тыдегупшысэни, ар къэтӏэтыжьынэу щыт. Щыӏэныгъэм илъэныкъо зэфэшъхьафхэм пшъэшъэжъыехэм зыщауплъэкӏу, нафэ непэрэ уахътэм дештэх. Зэфэшъхьаф шъыпкъэх, ау зы зышӏыхэрэр сыд хъугъэу мыхъугъэми къэнэни, къыпхэнэни, уукъо мыхъущт пытапӏэхэр ары. Тичылэкӏэ зэфэшъхьаф къэшъокӏо ансамбльхэр тиӏэх. Сэркӏэ а ӏофым ухэлэжьэн зыхъум уикъэралыгъо нахь уикӏасэу охъу, уиныдэлъфыбзэ нахь къэухъумэнэу уфаеу охъу. Сэ ар къысэхъулӏагъ. Ти тиреспубликэ нахь шӏу слъэгъунэу сежьагъ къэшъуакӏомэ сазыхахьэм. Тикъэралыгъо ихъишъэ шӏогъэшӏэгъон, зэзгъэшӏэнэу сикӏас. Тилъэпкъ зэошхомэ ахэлэжьагъ, лӏыгъэу хэлъыр къыгъэлъэгъуагъ. Тэ унагъом адыгабзэр щытэгъэлъапӏэ, тырэгущыӏэ сыдигъокӏи. Школэм тыкъакӏоми кӏэлэгъаджэмэ агу халъхьэзэ, адыгабзэр шӏу алъэгъузэ, ежьхэмэ шӏу залъэгъум фэдэ къабзэу ти адыгабзэ дахэу къытагъэлъэгъу. Ащ паекӏэ ти тыгу фэщагъэу, нахь лъэшэу джи шӏу тэлъэгъу ти адыгабзэ тырыгущыӏэнэу, тыгу хатлъхьэзэ тырыгущыӏэнэу тыфай. Адыгабзэм уасэ фэпшӏын фай, о уилъэпкъ къызхэкӏыгъэ, ащ паекӏэ о унап уибзэ бгъэлъэпӏэн фай ыкӏи улъыплъэзэ нахь къэпӏэтыни, цӏыфми зэхябгъэхын фай, ябгъэшӏэн фай, тикӏалэми ахэтлъхьани адыгабзэ мыкӏодыжьынэу къэтӏэтын фай зэкӏэхэмкӏи тызэдеӏэни. Тилъэпкъ къытфигъэнагъэм уасэ тызэфэтшӏэу непэрэ мафэм Зэщедгъэфедэр а тиадыгагъэ шъыпкъэ къэзгъэлъагъо. Цӏыфэу зилъэпкъ уасэ фэзымышӏыжьырэр къэхъугъэ къодыеу дунаим тет. Пшъэшъэжъыехэм ащыщ игущыӏэ ыгъэпытэжьэу, ыгу шъыпкъэ къэкӏэу къытиӏуагъ. Ары, упкӏэтэ-лъатэу пчэгум уеткӏэ, шъуашэр зыщыолъэ къодыекӏэ, ижъ ашӏыщтыгъэ шхыныгъо горэ уиӏанэ къытехьагъэ пай, адыгэ ухъурэп. Адыгэм идунай нахь ин, Куу, дахэ, бэ къызэлъиубытырэр. Нахь ӏэшӏэх пай уятэ ищагу умыбгынэу уичӏыгу уасэ къыбгурэӏомэ, уижъ улъыӏэсэу ирэхьат къэоухъумэмэ, бзылъфыгъэм къешӏэкӏыгъэн фэе шъхьэкӏафэр мыукъоу, сабыим ӏукӏэн фэе лъэпкъ зэхашӏэр хэплъхьашъумэ, Джащ фэдэу, джащ фэдэу бэ адыгэр адыгэ зышӏырэр. А зэпстэуми къотэу, шъхьащытэу къэзыухъумэныр зыӏэ илъыр хъулъфыгъэр ары, пшъэдэкӏыжьэу телъыр къыгурэӏомэ. А зэпстэури зэзыпхыжьэу, зэзыщэлӏэжьырэр бзэр ары. Нафэ ухэдэни къыхэпхынэу щымытэу къэуугупшысыни бгъэбылъыныр ымыдэу, лъэпкъэу зыщыщыр, бзэу ӏулъыр, а зэкӏэм къыздахьырэ шапхъэхэмрэ хабзэхэмрэ къешӏэкӏыгъахэу цӏыфыр мы дунаим къытехьэ, игъогу еублэ. Непэ гурыӏогъуаеу дунаим щыхъухэрэр къыднэмысыным пай тинахьыжъхэм тфагъэшӏуагъэ шӏэныгъэхэр, хабзэхэр тинепэрэ мафэ щыдгъэпытэшъумэ, зыкъэтыухъумэжьышъущт. Фэшъхьаф хэкӏыпӏэ щыӏэп. Къызхэкӏыгъэм нахь дэгъоу хэлъыр къызфэзгъэӏорышӏэшъурэр ары нэмыкӏхэм уакъыхэзгъэщэу, узыгъэбаеу, зы шъэф горэ къыошӏэкӏыгъэу уасэ къыозытэу лъытэныгъэ шъыпкъэ къыпфэзыхьыщтыр. Хъущт Мир Лӏыӏужъу Нурбый, къуаджэу Тэхъутэмыкъуай.